ГьабсагӀат жакъа Палестиналда лъугьунеб бугеб жо, додинаб жо лъугьун букӀараб анани, доба Маккаялда, Масжидул ХӀарамалда, лъугьун букӀараб ани Мадинаялда, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам мажгиталда сверухъ, кигӀан цӀакъ нилъер ракӀ унтизе букӀараб. Гьеб Байтул-Макъдисалъул, Масжидул Акъсаялда хурхун ругел, гӀемералъун ругел хӀадисалги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьелъул бицинчӀо, гьелцинги бицинзе ракӀалде ккана. Ва хириял бусурбаби, гьаб нилъ доб байбихьуда, нилъеда цӀакъ рекӀеда хъатӀулеб букӀана. Гьадаб Байтул-Макъдисалда сверухъ гьабулеб буго жо, гьадаб халкъалъе кьолеб буго гӀакъуба-гӀазаб чӀаго. Доб мехалъ нилъер Аллагьасде ахӀиги кутакаб букӀана. Дагьа-дагьккун кколеб буго цо гӀадамал доде ругьунлъун кколел ругин абун. YouTube-канал ТВ Насихат представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, исламалъул тушбабаз гьадаб Палестиналъул халкъалъе гьадаб зулму байбихьаралдасан нилъеца лъабгониги рузманалда бицана Палестиналъул хӀакъалъулъ. Жакъад ункъабилеб рузманалдаги бицине буго, жеги бицине кканани, жеги хаду-хадуги бицинеги буго, щайгурелъул нужеда битӀун бичӀчӀа, дир батӀияб цоги тема къабуллъулеб гьечӀо, рузманалда бицине гьадаб хӀал доба букӀаго. Гьанже нилъеда цо гьадинаб жоялъул пикру гьабе. ГьабсагӀат жакъад Палестиналда лъугьунеб бугеб жо, додинаб жо лъугьун букӀараб анани, доба Маккаялда, Масжидул ХӀарамалда, лъугьун букӀараб ани Мадинаялда, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам мажгиталда сверухъ, кигӀан цӀакъ нилъер ракӀ унтизе букӀараб, кигӀан цӀакъ нилъер ракӀ бухӀизе букӀараб гьединаб жоялъухъ батӀалъи гьечӀо гъолъул. Доб Байтул-Макъдисги исламалда жаниб хиралъиялъул рахъалъ лъабабилеб мажгит буго. Жакъад исламалъул тушбабаз гьабулеб буго хӀалтӀиги гьеб Байтул-Макъдис бахъизе гьабулеб буго хӀалтӀи буго. Гьелъ нахъеги цоги нухалъ дида берцин бихьана гьелъул хӀакъалъулъ бицен гьабизе. Щайгурелъул жиндир заманалда дицаги дун гӀадинасги доб Маккаялда бугеб мажгиталъулги, Мадинаялда бугеб мажгиталъулги бицун, къанагӀатги бицинчӀо Байтул-Макъдисалъул хӀакъалъулъ. Гьел жакъад лъималазда букӀа гӀун бачӀунеб гӀелалда, цинги батӀалъи гьечӀо чӀахӀиязда, гьелъул цо букӀине кколеб информация гьечӀолъи гӀайиб нижеда бугин тола дица. Бицунеб мехалъ бицананиги цохӀого цо доб Исраалъул, МигӀражалъул бицунеб мехалъ, цо бакка-бахъи гьабун гурого, хӀакъикъаталда гьеб Байтул-Макъдисалъул, Масжидул Акъсаялда хурхун ругел, гӀемералъун ругел хӀадисалги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьелъул бицинчӀо, гьелцинги бицинзе ракӀалде ккана. ТӀоцебесеб иргаялда, тӀоцебесеб хӀадис, имам АхӀмадица радияллагьу гӀангьу бицараб хӀадисалда, гьес абулеб буго, Абу Умамат абулев сахӀабияс абунила радияллагьу гӀангьу, аварагас абунин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لعدوهم قاهرين». Дир умматалъул цо къокъа тӀаса инзе гьечӀо, гьезул хӀакъаб битӀараб жоялда кверщелги батизе буго, гьез тушманасда хӀалги гьабизе буго, тушманасдасан эл бергьизеги руго. «لا يضرهم من خالفهم». Гьезие хилифлъи гьабураз гьезие заралги гьабизе гьечӀо, «إلا ما أصابهم من لأواء». ГӀицӀго цохӀо гьезие магӀишат къварилъиялъ щвараб заралалъ гурого, «حتى يأتي أمر الله», Аллагьасул хӀукму бачӀинегӀан. Гьеб мехалъ гьикъулеб буго аварагасда асхӀабзабаз: «وأين هم يا رسول الله؟» Я Аллагьасул Расул, гьеб дуца абулел чагӀи, гьеб хӀакъаб жоялда жал кверщелги батизе бугел, тушманасда жал бергьизеги ругел, цогидаз хилифлъи гьабунин абун, гьелъулги къварилъи букӀинзе гьечӀел гьел чагӀи кирха рукӀинзе ругелил абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Би Байтил Макъдиси ва акнафи Байтил Макъдис». Гьел чагӀи рукӀине руго Байтул Макъдисалда ва Байтул Макъдисалъул сверухълъида акраиназдайила абун. Гьаб хӀадисалъул гӀатӀидго баян кьунани, хириял диналъул вацал, хал гьабе, хӀадисалъ абухъе, дир умматалъул цо къокъа тӀаса инзе гьечӀо хӀакъаб жо жодоца ккурал. Гьадаб халкъалда жакъа дора ругел чагӀи нилъеца цебехун рузманалдаги бицана. Цинги жакъадги холел руго, метерги холел руго, хвезе жеги гьадин тӀаде балеб гӀарадаги буго, бугонаниги гьаб жо жидер ватӀанги буго. Цинги гьадин нижер мажгитги буго. Жал анисан яги шагьидлъун гьанир хола жал, яги бергьинегӀан рагъула жал абун, гьадаб къуватги гьечӀеб хӀалалъ дора чӀарал бихьиназул хал гьабе, руччабазулги хал гьабе. Дурасан тӀуризе рес букӀаралха. Ва гьединго гьаб хӀадисалда абулеб буго: «Ла ядуррухум ман халафахум». Гьезие хилифлъи гьабурал чагӀазги эзие зарал гьабизе гьечӀила. Жакъад гӀарабазул хӀукуматал, гьезул бищун тӀоцере бутӀруз гьезие гьабураб хилифлъиялъул хал гьабе. Амма гьелъухъ балагьичӀого гьел чагӀи гьенир хӀакъикъиял муъминзаби гӀадин, жодор чанго нухалъха, чанго нухалъ дагьаб къуватги бугеб хӀалалъ яргъил гьеб бакӀалда чӀун руго къватӀире инчӀого. Гьезги эсие хилифлъи гьабунин абун, цоги-цогидал гӀарабал, гьезул хӀукуматал, гьезул бутӀрул кумекалъе рахинчӀогойилан абун, элъ эзие зарал гьабизе гьечӀо. ГӀицӀго цохӀо гьезие щвезе бугеб магӀишат къварилъиялъ гурого. Гьебги хал гьабеха, жакъа нилъеда бихьулеб буго, рагӀулеб буго, сон вукӀана дун гӀенеккун передачаялъухъ. Америкадасан гьенир йикӀарай медсестра, дуниялалда тӀад буго, нужеда лъалеб батила, «Медики без границ»ин абун, батӀалъи гьечӀого бокьараб бакӀалда, жудурал рукӀа, чияр рукӀа, гьеб бакӀалда гӀадамал сах гьарулел, унтаразе кумек гьабулел медикал руго. Гьеб бакӀалда йикӀарай медсестраялъ абулеб буго, жудур лагералда 50 азарго чи вугеб бакӀалда жудуе букӀанила гӀицӀго ункъо туалет. Ункъо туалет. Гьебги сутка жаниб цо нухалъ гурони меллимги биччалареб. Гьей гӀаданалда цӀехолеб буго, цӀидасан мун дуе тӀадюссун инзе ккани инзе йигищила абун. Алъ абулеб буго, инзе йигила, жиндир ракӀ доба бугила абун. Гьанже гьел чагӀи, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазда рехсей гьабурал чагӀи кирха рукӀинзе ругел абураб мехалъ, рукӀинзе ругила Байтул-Макъдисалда, Байтул-Макъдисалда сверухълъиялдайила абун. Жакъад цо хал гьабураб мехалъ, гьанже нилъер современный гьанже ругел гӀалимзабаз гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис бачунеб буго гьале гьаб жакъад бугеб хӀалалдеха. Жиго Ибну ХӀажарас, рахӀимагьуллагь, эс хъвалеб буго: «والمراد بالذين يكونون ببيت المقدس». Аварагас хӀадисазда рехсарал, гьел чагӀи Байтул-Макъдисалда рукӀинзе ругин абун, гьелдалъун мурад гьел чагӀи ругила: «الذين يحصرهم الدجال إذا خرج». Дажжал къватӀив вахъараб мехалъ, гьес сверун кквезе ругел бусурбаби ругилал хӀадисалда абулел ругел чагӀи. «فينزل عيسى إليهم فيقتل الدجال». Цинги хадув ГӀисаги рещтӀинзе вугила, ГӀисаца Дажжалги чӀвазе вугилан абун. Гьедин абулеб буго Ибну ХӀажарас. Жиго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис магӀна гъоридаб, гӀемераб жоялъе гӀамлъулеб, щвей гьабулеб жо бугелъул, цинги жакъасел ругел гӀалимзабаз рехсараб хӀадис гьалаб жакъад бугеб хӀалалдаги бачунеб буго. Гьеб цо хӀадис. КӀиабилеб рохел буго, диналъул вацал, рес буго жакъадха цо хал гьабураб мехалъ, цо, ну, нилъерго гӀакълуялда, нилъерго гьабсагӀат бугеб ситуациялда борцанани, цо бусурбаби гьадаб бакӀалда бергьин, цо къанагӀат, рес гьечӀеб гӀадаб жо бугоха. Ну, кинса батананиги нахъехун ургъараб мехалъ, нахъехун балараб мехалъ рохел буго, щайгурелъул жакъад босичӀонаниги, жакъад бахъичӀонаниги бусурбабаз гьадаб квешер гьабизе буго Байтул-Макъдисалда. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Муслимица: «لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمون اليهود». Къиямасеб къо чӀеларо бусурбабаз жугьутӀаздехун рагъ гьабичӀого. «فيقتلهم المسلمون», гьедин рагъ гьабураб мехалъ, бусурбабаз эл чӀвазе руго эл, я жугьутӀал. «حتى يختبئ اليهودي من وراء الحجر والشجر», хӀатта жугьутӀав вахчизе вугила ганчӀида нахъа, гъотӀода нахъа. Вахчараб мехалъ, «فيقول الحجر أو الشجر», ганчӀица гъветӀалъ абизе бугила: «Я Муслим, я ГӀабдуллагь, гьаза ягьудийюн халфи, ле, бусурбанчи, ле, Аллагьасул лагъ, дида нахъа жугьутӀав вугин», абизе бугила гъветӀалъ, гамачӀалъ. «ФатагӀала факътулгьу, вачӀа, чӀвай гьевилан», абун. «Иллал гъаркъада, фаиннагьу мин шажарил ягьуд». Гьедин абизе гьечӀила. Ай жинда нахъа жугьутӀав вахчун вугин абизе гьечӀила гъаркъад абулеб гъветӀалъ. Гьеб гъветӀ бугила жугьутӀаз гъветӀ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Ай, хӀадисалъул шурухӀазе балараб мехалъ гъаркъад абураб гъветӀ кколеб буго заз гӀадинаб гъветӀха. Гьеб гъветӀалъ абизе гьечӀила хутӀараб кинабгӀаги бижулеб жоялъ, рухӀ гьечӀеб жоялъ, жамадатазха, гамачӀ гӀадинаб, сунцаго абизе бугилан жинда нахъ вахчун вугин жугьутӀав, чӀвазе вачӀайилан абун. Гьеб гъветӀалъ абизе гьечӀила. Гьелъ абунгутӀиялъе гӀоло аварагасги абураб бугила гъаб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб гъветӀ жугьутӀазул гъветӀ бугилан абун. Цо 10-15 соналъ цебего букӀана хабар, цо тӀибитӀуха бакун, жугьутӀаз тӀаде босун гъутӀби чӀолел ругилан абун. Доб мехалъго абулеб букӀана, гьале гьаб гъветӀ бугила гъобилан абун. Ай, гъол къватӀире кьезе гьечӀебха гьаб гъветӀалъ. Гьанже хадуб лъабабилеги хӀадис. Давуд аварагасул вас Сулайманица, гӀалайгьимассалам, кӀиялго аварагзаби рукӀана гьал, Сулайманица гъоб Байтул-Макъдис бан рагӀалде щвараб заманалъ, Аллагьасда гьаранила лъабго жо. Мажгитха Байтул-Макъдис бан рагӀалде щвараб мехалъ лъабго жо гьаранила Сулайман аварагас, гӀалайгьиссалам, Аллагьасда. «ХӀукман юсадифу хӀукмагьу». Дуца дие кьейин, БетӀергьан, хӀукму, дица хӀукму къотӀулеб мехалъ, дур хӀукмуялда рекъон кколеб. Ай, Аллагьасул шаригӀалдасан бахъичӀеб, Аллагь разияб хӀукму къотӀи гьеб кьейин жиндие абун, гьаранила цо. КӀиабилеб гьаранила: «Ва мулкан ла янбагъи ли ахӀадин мин багӀдигьи», жиндие кьейин ханлъи, жиндаса хадув гъодинаб ханлъи лъиениги букӀунареб абун. Ва лъабабилебги гьаранила Сулайман аварагас Аллагьасда: БетӀергьан Аллагь, гьаб мажгиталде, Байтул-Макъдисалде вачӀарав чи жиндир мурадги гьечӀеб батӀияв как бай гурого, ай какги бан кири босиха гьалъул. Доб хӀадисалда абухъеха: «Ла тушадду рихӀалу», сапар бухьунаро как базе нияталда, как базе къасдалда лъабго мажгиталде гурого. Масжидул ХӀарамалдеги, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, мажгиталдеги ва лъабабилеб Байтул-Макъдисалдеги. Гьеб бакӀалда как базе, кири босизе абун вачӀарав чи, гьесул эбелалъ гьавурав кинниги мунагь чуре абун, гьебги гьаранила гъос лъабабилеб. Гьанже гьаб рехсараб хӀадисалда хурхун, тӀоцебесеб кӀиябго жо аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьунила гъосие. Ай, гъов вукӀиндалха аварагги вукӀана гъов, жинца гьабулеб хӀукму Аллагьасул шаригӀалдасан букӀана. КӀиабилеб гъос гьарана жинде кье, БетӀергьан, ханлъи, жинде кье бечелъи, жиндие гӀадинаб лъиениги хадур кьоларабилан абун. Гьебги кьуна Аллагьас гъосие. Нилъеда лъала Сулайман аварагасе, гӀалайгьиссалам, Аллагьас мутӀигӀ гьабун букӀана гьури. Гьаб гьуриялъ къокъаб лахӀзаталда заманалда жаниб, гьавги гьасул гӀаскарги дуниялалъул рагӀалдеги щвезарулаан. Аллагьас гъосие мутӀигӀ гьарун рукӀана шайтӀаби. ШайтӀаби гьас битӀахъе жиндир лагъзал гӀадин хӀалтӀизарулаан шайтӀаби жиндие кумекалъе. Гъодинаб ханлъи тӀвалъ лъиениги кьечӀо. Ва лъабабилеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьанже жиндир хьул бугилаха: «Ва аржу ан якуна къад угӀтӀия ас-салисата», лъабабилебги, ай Байтул-Макъдисалда жинца как барав чи эбелалъ гьавурав кинниги мунагьасан вацӀцӀалъи, гьебги гьесие кьун батилин абун хьул бугила жиндир абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьебги буго Байтул-Макъдисалъул хаслъи. Лъабабилеб хӀадис, аварагасул лъади Маймунат, радияллагьу гӀангьа, уммул муъминин, муъминзабазул эбел, гьалъ абулеб цо къоялъ: «Я Расулаллагь, афтина фи Байтил Макъдис, я Бичасул Расул, дуца нижее бице Байтул-Макъдисалъул хӀакъалъулъилан», абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Гьува ардул махӀшари ва ардул маншари». Гьеб Байтул-Макъдис бугила махӀшаралъул ракь. Ай, къиямасеб къоялъ нилъеда лъала, нилъер игӀтикъад, нилъер рекӀел чӀей буго, иманги буго нилъер. Къиямасеб къоялъ кинабгӀаги халкъ тӀаде бахъинабизе буго хӀисаб-суалалъе. Гьеб махӀшаралде рачиниги руго, гьеб махӀшаралде рачунеб бакӀ, гьеб ракь, гьале гьаб Байтул-Макъдис бугила, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва ардул маншар, нилъ хабалъан къватӀир рахъизаризе руго. Хабалъа къватӀирги рахъинарун рачизе бугеб бакӀги, гьеб Байтул-Макъдисалъул ракь бугила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маймунатида. Хадуги абулеб буго: «ائتوه فصلوا فيه». Нуж Байтул-Макъдисалде рачӀа. А нуж гьенире, какги бай гьениб абун. Гьанже гьикъулеб буго гьалъ аварагасда: «Я Бичасул Расул, فمن لم يستطع», хӀал кӀвечӀес, бажаричӀес щибха гьабилеб абун, доба как базе къватӀивахъе сапар бухьизе жо ккечӀес щиб гьабилеб абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من لم يستطع أن يأتيه فليهد إليه». Амма гьениве как базе сапар бухьизе кӀвечӀев, бажаричӀев чияс, гьев чияс битӀе гьенибе нах, гьелдалъун доб нахул чирахъал ракизе рукӀинилан абун. «فإن من أهدى إليه زيتا كان كمن قد أتاه». Гьенибе нах битӀарав чи, гьенивеги щун, гьенив как барав гӀадинав чиясул кири бугила гьесие абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб хӀадисалдасан магӀна босулеб буго гӀалимзабаз, хириял диналъул вацал, жакъа нилъеца добе нах битӀизе абураб магӀна гуро гъолъул. Доб мехалъ нах битӀи букӀана долъие кумек гьаби, жакъа нилъер заманалъ гъодинабго цоги кумек Байтул-Макъдисалъе гьабураб абураб магӀна бугила гьаб хӀадисалъул. Гьаб хӀадисалда бицанаха, гьеб бугила махӀшаралъул ракь, гьеб бугила маншаралъул ракь. Ай, хабалъ къватӀир рахъинарун хадуб рачине бугеб бакӀги бугила гьеб. Цинги гьеб жо тасдикъ гьабулеб буго аварагасул цоги хӀадисалъ. Абу Зар аль-Гъифарияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, сахӀабияс, жинца гьикъанила аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, عن الصلاة في بيت المقدس, гьеб Байтул-Макъдисалда, Масжидул Акъсаялда как баялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ. Гьебищ хирияб бугеб, яги дур мажгиталда, аварагасул мажгиталда как байищ хирияб бугила абун. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «صلاة في مسجدي هذا», гьаб дир мажгиталъуб бараб как, «أفضل من أربع صلوات فيه». Гьеб Байтул-Макъдисалда баралдасан ункъо нухалъ хирияб бугила дир гьаниб бараб как, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. «ولنعم المصلى», гьеб Байтул-Макъдис жиндилъ как базе шаргӀалъ ахӀараб, шаргӀалъ беццараб бакӀги бугила гьеб. «هو أرض المحشر والمنشر». Нахъеги абулеб буго аварагас, гьеб Байтул-Макъдисалъул ракь бугила гӀадамал къиямасеб къоялъ махӀшаралде рачине ругеб бакӀги, гьеб бугила гьединго хабалъа къватӀир рахъинарун доре рачине ругеб бакӀги абун. Хадубги абулеб буго: «وليأتين على الناس زمان», гӀадамазе бачӀине буго заман, «ولقيد سوط أو قال قوس الرجل», чиясул гьаб жинца хӀалтӀизабулеб цӀал букӀунарищха, гьеб цӀал гӀанасеб къадар ракьалъул, яги доб чӀорбутӀ гӀанасеб къадар ракьалъул, ай, гьедигӀанги гьитӀинаб бакӀ, участок ракьалъул букӀин, «حيث يرى منه بيت المقدس», гьеб бакӀалъа жинда Байтул-Макъдис бихьулеб, «خير له أو أحب إليه من الدنيا جميعا». Гьев чиясе гьеб лъикӀаб букӀинзе бугила яги цӀикӀкӀун бокьулеб букӀинзе бугила тӀубараб дуниялалдасагила абун. Цо чӀорбутӀалъул гӀанасеб бакӀха, гьедигӀанги гьитӀинаб бакӀ ракьалъул участок букӀин гьенисан Байтул-Макъдис бихьулеб. Гьединаб гьеб букӀинзе бокьулеб заман бачӀинзе бугила абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Бухарияс бицараб хӀадисалда буго: «أرسل ملك الموت إلى موسى عليهما السلام». Муса аварагасухъе витӀанила Аллагьас малакул мавт, рухӀ босулев малаикха. РухӀ босизе гъов вачӀараб заманалъ, гъов вачӀине кколев вугоха инсанасул сураталда, вачӀараб заманалъ Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, гьурмалъ бараб хъаталъ гъосул бер бахъанила. Ну, гъов малакул мавт вукӀин гъос лъарабани гъос гъоб жо гьабизе букӀун батиларо. Бер бахъанила гъосул. ТӀадвуссун вачӀунев ва малакул мавт Аллагьасухъе ва абулеб буго: «أرسلتني إلى عبد لا يريد الموت». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца дун витӀун вугила дур лагъасухъе хвезе бокьун гьечӀев. Гьебмехалъ гъосул гъоб бахъараб берги тӀадбуссинабун, букӀаралъуб гьабун, Аллагьас абулеб буго малакул мавтасда: «ارجع فقل», вилълъа тӀадвуссунги а, дуца абе гьев Мусада, биччанте гьес квер лъезе, «يضع يده على متن ثور». Доб оцалъул мугъалда лъе абе гьес квер, оцалъул мугъалда. «فله بكل ما غطت به يده بكل شعرة سنة». Гьесие гьаб квер тӀад лъураб мехалъ гьелъ кигӀанасеб рас жаниб бачараб, кигӀанасеб рас гьелъ бахчизе бугеб квералъ, гьеле гьеб цо-цо рас рикӀкӀун, расалъухъ цо-цо расалъухъ цо сон тӀаде кьезе бугин гьесин абе гьесда. Гьесие гьабсагӀат хвезе бокьун батичӀунани. Гьанже гъодин абураб мехалъ, Мусаца гьикъулеб буго: «ثم ماذا؟» Цинги хадуб щибха букӀинзе бугеб? Лъуна дица кверги, кьуна дие Аллагьас рас рикӀкӀун тӀаде саналги, хадуб щибха букӀинзе бугила абун. Асда абулеб буго: «ثم الموت», хадубги хвел букӀинзе бугин. Инсан хвезелъидал вижун вугев, хадубги хвел букӀинзе бугин абулеб буго гъосда. Гьеб мехалъ Мусаца абулеб буго: «فالآن», гьедин батани дун гьабсагӀатго хвелила. Хадубги холеб батани дун гьабсагӀатго хвелила. Гьанже гьеб бакӀалда Муса аварагас гьарулеб буго Аллагьасда: «فسأل الله أن يدنيه من الأرض المقدسة رمية حجر بحجر». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца дие хвел кье Байтул-Макъдисалда гӀагарлъухъ. Гьаб рехун гамачӀ щолеб гьедигӀанги гӀагарда кье жиндие хвел абун гьарулеб буго. Хадуб гьаб хӀадис бицунаго, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цинги гьеб бакӀалда дунги нужги рукӀарал ана дица нужеда гьеб Муса аварагасул хоб киб бугебалиги бихьизеги гьабилаан абун. Байтул-Макъдисалда аскӀоб букӀин, гӀагарда букӀин гъосул хоб бицунеб буго хӀадисалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабун абулеб буго гӀалимзабаз, Муса аварагас гьарараб щай Байтул-Макъдисалда гӀагарлъухъ жиндие хвел кье абун. Гьелъие гӀилла бугила кӀиго, тӀоцебесеб. Гьадаб бакӀалда рукӀун ругила гӀемерал аварагзаби Байтул-Макъдисалда. Жеги хадусеб умматазулги лъикӀа-лъикӀал чагӀиги гӀемер рукӀизе ругин абураб магӀна бугила гъолъул, гьелъ ва лъикӀал чагӀазда аскӀоб хвел щвезе къваригӀун, хоб букӀине къваригӀун. Ва кӀиабилеб магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз. Муса аварагас гъодин, гӀалайгьиссалам, гьариялъе гӀилла бугила: «إنما سأل ذلك ليقرب عليه المشي إلى المحشر». Доб къиямасеб къоялъ гӀадамал махӀшаралде рахъинарулеб мехалъ, жинде дове инзе, дове вилълъине гӀагарда букӀине бугила гъос гъодин гьарараб. Дол рикӀкӀада ругел, Дагъистан киха бугеб, Байтул-Макъдис киб бугеб? РикӀкӀада ругел чагӀиги дорелъидал ахӀизе ругел махӀшаралде. Дор рикӀкӀада ругезде доре рачӀунаго бихьулеб захӀмат жинда бихьичӀого букӀине гьелъие гӀологин гьарараб бугила Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, абун, гьадинабги шархӀ гьабулеб буго хӀадисалъе. Хириял диналъул вацал, хӀадисал жеги гӀемерал руго. Нилъеца бицана гьанир, цо церехун нилъеца рицинчӀел гӀадинал, рагӀичӀел гӀадинал, такрарлъичӀого рукӀине. Ва ахир гьабун нахъеги абизе бокьун буго, хириял бусурбаби, гьаб нилъ доб байбихьуда, нилъеда цӀакъ рекӀеда хъатӀулеб букӀана. Гьадаб Байтул-Макъдисалда сверухъ гьабулеб буго жо, гьадаб халкъалъе кьолеб буго гӀакъуба, гӀазаб чӀаго. Доб мехалъ нилъер Аллагьасде ахӀиги кутакаб букӀана. Дагьдаккун, дагьдаккун кколеб буго цо гӀадамал доде ругьунлъун кколел ругин абун. Добги, кьвагьиги, ракетаби, гӀарадаби рехиги, гӀадамал чӀвайги гӀадатияб жолъун кколеб буго гӀадамазда. Гьедин рукӀунге, диналъул вацал. ДугӀа гьабе, хӀалкӀвараб дугӀа гьабе. Жакъа нилъехъа бажарулеб жо гьеб лъидал бугеб. То Ибрагьим авараг, гӀалайгьиссалам, цӀадаве рехизе, вухӀизелъун кӀудияб цӀа бакараб мехалъ, досда иман лъуралги, хутӀа-хутӀараб цинги хӀутӀ-хъумуралъ киназго добе лъим баччулеб букӀанин хъван буго къисабазда, гъосул къисаялда, Ибрагьим аварагасул къисаялда. Гьезда гьоркьоб букӀанила лъим баччулеб цӀунцӀраги. Гъоб цӀунцӀрада цӀеханила цӀунцӀраялда. Гьаб дуца баччараб лъималъ щиб пайдагӀаги кьезе бугеб, гьитӀинаб жоха гъоб, гьелъ гӀаги пайда щиб кьезе бугеб абун. ЦӀунцӀраялъ абунила, жинца баччулеб лъималъ пайдани кьезе батиларо, амма къиямасеб къоялъ цӀехараб мехалъ Аллагьас, дур авараг, нужер авараг вухӀизе цӀа бакараб мехалъ цӀа свинабизе дуца щиб кумек гьабураб абун, жинца абилаха, БетӀергьан, жинцаги лъим баччулеб букӀанин абун. Гьелцинги жакъа гьадаб къо бусурбабазда бугеб хӀалалъ, нилъедаго гӀадин хъатӀулеб гьечӀонани, нилъедаго гӀадин ракӀ унтулебги гьечӀонани, цинги бажарулебниги жо дугӀа, щинаб какда хадуб, дур рукъалъул бищун дуе бокьулеб лъимералъе гьабулеб гӀадин, гьеб гӀаги дугӀа гьабизе нилъехъаги бажаризе ккела. Аллагьас тавфикъ гьабеги, дугӀа къабулалдасанги гьареги.